Ndedi ndolo na msangu babeli ungula suo dina la tete muna na mdi msangi. Amen. O nyola joela sula bon bawenge di malala ngao kalata homa bipasidum na biba miemba bote ya milalo na tena mulonde lombi. Na di malanga ye pasi. Sele biso di longe mwenge ibea na mwanei na mitanu. Sikon ibea na mumtoba na mitanu wakata sunya mengi mabona Kristo. Laki sente na Yesu tu benamo ondutu o mbwanente mo sango tu be Yesu bwese bom tu be Yesu pondate tu benamo buhunyate tu be moto jende po tu be Yesu bwese bom. Amen. Roma be pasi dom na beba miemba bote amlalo na tena lombi oteneti la bena. E banja o nyola ndeda loba nibu ya belemba na malangu ya monya nyute na asongele momene bundene bukaneni yanga menno nde abene mongele masibi kaponda di menela dube luba a bolino motote. Ibanja kana di benno be longi jita onyolo po nde be longi bese be sibene mlemlemwe bolo nikande biso jita pe jeno onyola po a Kristo nde biso bese be longi mona nune nde di ben mabe yamena medi wengisan bupane nde di nibu ya bele biso nu ma langwe bedinge a langwe moka ponda di menela dube nu ma boleye atingame ubolea nu nye muledi aleye nu mongele omele nu mabeye abe na mulema mutela nu nye mulopo abe iwie nu mabweye ndedi abolenika na munyenge. Amen. Bona tete na bona yeye na bande nyongi olondo mongele manyu otet na yene pasi o njeyena emomboye dube njeyena emomboye dube. Bona tete na bona yeye nje di bele nona nyolo po na belongi jita yende beledi ba iwie ditenge no owana na jabane ibanja ponda iwope man mese masiyo ki o jenene o nyola bon bawenge na wuti sende ne pasi na sontan lau lese titawe dino jabe yamba na kwali sane biso na tete akwa dina motote bupsandi menela dube meka ya plande kwala na dube la so ditu timlemle motote awa se so bia lau di mene la dube nde abolete asisia na luba lao o londo miso maluba o monya di mene lao la dube
momene tete anamse yalau anamse pe bisobese u Kristo Yesu sangu. Amen. Tete na lubala ndedi na bolande wa masoma onyola yene yala na onyola sontane liwe dino kusane owa tatanso asangu mabake mlo na manya na wanyena numembe na somote tete odibangane urunala Yesu Kristo. Nongombong asango onyola babuweli nyola batake di bena pondewo manya babu milake didonga membabo senam kama sumunde onyola muna sango onyola muna nyango sele muyao mongo mubiane de na mango ya mum isabangane bese be nyongyo ne pasamundi mopte bupsanja yao udnala Kristo Yesu sangwasu.